الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم. Веза сийлахь волча вай Дала йоах ший сий долча Къуръан чу: أستعيذ بالله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Даьла, Даьла малейкаш а бокъонца цу Даьла Элчанна тӀехьа салот дехкаш да шоана. Цу Мухьаммада тӀехьа салот дехкаш да шоана, صلى الله عليه وسلم. ХӀай иман дилла долаш дола нах, йоах Дала, хӀай сох тийшараш, са къематди бакъдаь долаш дола нах, цу Даьла Элчанна тӀехьа салот дехка, цунна тӀехьа могаш-маьрша хилар дувц, йоах Дала. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчано аьннад-кх: صلوا علي, сона тӀехьа салот дехкалаш, فإن الصلاة علي كفارة لكم وزكاة، فمن صلى علي صلاة صلى الله عليه عشرا. Сона тӀехьа салот дехкаш хилалаш, оаш сона тӀехьа дехкаш долча салото шун къинош дӀадоахаш дола кафарат да шоана из, шун дегӀамаш цӀендеш дола закат да шоана из. Сона тӀехьа цкъа салот дилла волаш вола саг, аьннад Элчано, цунна духьал АллахӀа 10 салот духьал ду шоана цунна. Имам Ахьмада дийца хьадис да, Даьла Элчано аьлар, صلى الله عليه وآله وسلم: آتاني آت من ربي عز وجل. Даьла вахьи шийга доагӀача хана цхьан вахьийгахьа дера шийна, فقال, аьлар лакхе волча Дала: من صلى عليك من أمتك صلاة كتب الله له بها عشر حسنات. Хьа умматах волча саго хьона цкъа салот диллачул тӀехьагӀа цу сага 10 дика дӀаяздергда оаха, аьнна, аьлар йоах лакхе волча Дала. ومحا عنه عشر سيئات. Цунах 10 во дӀа а доадергда оаха. ورفع له عشر درجات. Из 10 дарж лакхвоаккхаргва оаха, 10 дарж чӀоагӀвергва оаха саг, аьнна, аьлар цо йоах. Цкъа салот дилла волча сага Даьла Элчанна тӀехьа Дала 10 дика язду цу сага, 10 во дӀа а доаккх, 10 дарж чӀоагӀъю из, аьнна. Имам Ахьмада дийца сахьихь хьадис да. Цигача Даьла Элчано аьлар, имам ТӀабарани чу доаладаь хьадис да, Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرا. Сона тӀехьа цкъа салот дилла волаш вола саг, Дала цунна духьал 10 салават ду шоана. ومن صلى علي عشرا, сона тӀехьа 10 салот дилла саг, صلى الله عليه مائة, Дала цунна духьал 100 салот ду шоана. ومن صلى علي مائة كتب الله له بين عينيه براءة من النفاق وبراءة من النار. Сона тӀехьа 100 салот дилла волаш вола саг, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, цу сага Дала дӀаязду шоана, нифакъах цӀена ва из, жожагӀатенах цӀена ва-кх из, аьнна, дӀаязду шоана из Дала. وأسكنه يوم القيامة مع الشهداء, кхоана къематдийнахьа махьшаре шухӀадаашта юкъе хургва шоана из, аьнна, аьлар йоах Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Шийна тӀехьа 100 салот дилла волаш вола саг. Иззал боккха пайда ба Даьла Элчан салотага хьабоалар. Фу бахьан болаш ба из аьнначул тӀехьагӀа йоах Ӏаламнаха: Дала Къуръан чу аз хьаюй аьнна Ӏамал, цхьа Ӏамал хьаена яц шоана из Даьла Элчанна тӀехьа дехкаш дола салават мара. Ламаз аз ду аьнна дац Дала, марха аз кхоаб аьнна дац, сагӀа аз лу аьнна дац Дала. Къаьстта салот, со а, са малейкаш цу Мухьаммада тӀехьа салот дехкаш да шоана, хӀай иман дилла нах, оаш а дехка, аьнна, из алар бахьан долаш, иззал еза Ӏамал я из, аьнна, хьоахайой Ӏаламнаха жайнашка. Цигача Даьла Элчано аьлар, صلى الله عليه وآله وسلم: أكثروا الصلاة علي فإن صلاتكم علي مغفرة لذنوبكم. Сона тӀехьа салот дехкар дукха делаш, оаш сона тӀехьа дукха салот дехкаро шун мел долаш долча къиношта гешт ду шоана. واطلبوا لي درجة الوسيلة, василат яхаш дола дарж дехалаш шийна, فإن وسيلتي عند ربي شفاعة لكم. Оаш сона дехаш дола из василат яхаш дола дарж, дуӀа деча хана даим дӀа молла кхайкара тӀехьа Даьла Элчано вайна белгалдаьккха да-кх из, صلى الله عليه وآله وسلم. Даим дукха делаш из василат яха моттиг ехалаш шийна, цхьаккха лай кхаьча воаца моттиг я из. Из оаш сона ехе, аьннад Даьла Элчано, шоана шафаӀат дергда шийна кхоана къематдийнахьа, из сона ехачо, аьнна. Имам Тирмизи чу доаладаь хьадис да, عن أبي بن كعب قال, цо аьлар: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элча вар-кх, إذا ذهب ثلث الليل قام فقال: أيها الناس اذكروا الله. Бийса кхаь даькъе йийкъачул тӀехьагӀа, кхо дакъа дӀадаьнначул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа эттар Даьла Элча. أيها الناس, аьнна, хӀай нах, аьнна, кхайкарал дир йоах Даьла Элчано. Даьла дукха хьехавеш хилалаш, валар цӀаьхха доагӀа шоана, массахана доагӀа хац шоана валар. Цу валаро цӀаьхха лоацаргда шо, даим дукха Даьла хьехавеш хилалаш, Ӏуйренашкахь, сайренашкахь, Ӏа долхаш доагӀаш Даьла дукха хьехавелаш, аьнна, аьлар Даьла Элчано. قال أبي, аьлар йоах, فقلت, аз аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, إني أكثر الصلاة عليك, хьона тӀехьа дукха салот дехкаш ва со, فكم أجعل لك من صلاتي, ма миссел дихкаш бакъда аз хьона тӀехьа салават, аьнна, аьлар аз йоах Даьла Элчага. قال, Даьла Элчано йоах: ما شئت, хьайна ловча тайпара дехка, аьнна, аьлар йоах Даьла Элчано. Хьайна ловча тайпара. قلت, аз аьлар йоах: الربع, Диъ даькъе, ди дийкъа-дийкъа, диъ даькъе. Аз диълагӀа дола дакъа хьона салот дехкаш дӀахьоргда аз, мишта хургда из аьнначул тӀехьагӀа, Даьла Элчано аьлар йоах: ما شئت, аьнна, صلى الله عليه وآله وسلم. Хьай ловча тайпара дехка, аьнна. وإن زدت فهو خير لك, хьо соввале, кхы а дикагӀа да хьона, аьнна, аьлар йоах Даьла Элчано. Ши дакъа аьлар укхо, эггара хьалха ربع, диъ дакъа аьлар укхо, цул тӀехьагӀа аьлар цо, кхо дакъа дӀалургда аз, аьнна. Цул тӀехьагӀа Даьла Элчано совваьлча дикагӀа да хьона, аьнна. قلت, аз аьлар: فالنصف, нийсса ах дакъа дӀалургда аз. Ди шин даькъе Ӏодийкъа-дийкъа, ах ди хьона салот дехкаш дӀахьоргда аз, ах дийнахьа вож Ӏамал ергья аз. Мишта хургда из аьнначул тӀехьагӀа, قال, Даьла Элчано аьлар йоах: ما شئت, хьай ловча тайпара де, وإن زدت فهو خير لك, хьо соввале дикагӀа да хьона, аьнна, аьлар йоах Даьла Элчано цунга. فقلت, аз аьлар йоах цигача. Цул тӀехьагӀа из диъ дакъа, кхо дакъа Ӏодийкъа-дийкъа, цул тӀехьагӀа ши дакъа со ваьнначул тӀехьагӀа Даьла Элчано кхы а соввала аьлар шийга. Цул тӀехьагӀа аьлар ше Даьла Элчанга, فقلت, аз аьлар йоах Даьла Элчанга: أجعل لك صلاتي كلها. Из كلها еррига ха, хьона тӀехьа салот дехкаш параз ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа, из цу дийнахьа деррига ди, параз ламаз со даь ма ваьннагехь, еррига йолаш йола ха, хьона тӀехьа салот дехкаш дӀахьоргья аз, я رسول الله, аз аьнначул тӀехьагӀа, قال, Даьла Элчано цигача аьлар шийга йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: إذن تكفى همك ويغفر لك ذنبك. Из Ӏа иштта хьаэце-м, из Ӏа хьай назар даь тӀаэце-м, аьнна, аьлар йоах Даьла Элчано, хьа мел йолаш йола уйла Дала кхоачашъергья хьа. Дунен кийра хьа мел хинна уйла Дала кхоачашъергья хьа, кхоана къематдийнахьа Дала хьа къиношта гешт де ялсмала ухийтаргва хьо, аьнна, аьлар цунга йоах Даьла Элчано, Даьла салам-моаршал хилда цунна. Имам ТӀабарани чу хьоахадаь хьадис да, Даьла Элчано аьлар, صلى الله عليه وآله وسلم: من ذكرت عنده فخطئ الصلاة علي خطئ طريق الجنة. Со хьоахаваьча метте сона тӀехьа салот ца дуллаш Ӏийна, иштта гӀалат ваьнна саг, из вицвенна саг, ялсмала бодаш болча наькъа тӀара юстара ваьнна саг ва хьона из. Цу тӀара дӀалийжа саг ва хьона из, аьнна, иштта аьнна, Даьла Элчано хьадис доаладир. ألا أخبركم بأبخل الناس, наьха юкъе цӀерматагӀа вар вувц аз шуга, аьлар Даьла Элчано. قالوا بلى يا رسول الله, аьлар асхьабаша, вувц тхона из, аьнна. قال, Даьла Элчано аьлар: من ذكرت عنده فلم يصل علي فذلك أبخل الناس. Со хьоахаваьча метте, са цӀи яьккхача метте сона тӀехьа салот ца а дуллаш цӀерматало яь волаш вола саг, эггара цӀерматагӀа волча сага наха юкъе, эггара цӀерматагӀа вола саг наха юкъе из ва хьона, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта имам Нумайричо дийцад, موقوفا على أبي بكر, дилла долаш, رضي الله عنه, Абу Бакра аьлар, قال: الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчанна тӀехьа дехкаш дола салават, أمحق للخطايا من الماء للنار. Хи ва цӀен Ӏойоайичул сихагӀа шун гӀалатлонаш дӀадоаду шоана цо, шун къинош дӀадоах шоана цо. والسلام على النبي صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элчанна тӀехьа дехкаш дола салам-моаршал, أفضل من عتق الرقاب, лай мукъа витар, лай мукъа витача сага жожагӀате бӀаргагургьяц, жожагӀате цӀи хьокхаргьяц цу сага, аьнна, Даьла Элчан хьадис да-кх доагӀаш. Ийца лай мукъа витар. Цу лай мукъа витачул дезагӀа да шоана Даьла Элчанна тӀехьа дехкаш дола салам-моаршал, аьнна, аьлар Абу Бакра. وحب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أفضل من مهج الأنفس أو من ضرب السيف في سبيل الله. Даьла Элча дукха везар-м, аьнна, аьлар цо, йоах, цӀенаш Ӏоухийташ, Даьла духьа дин доаккхаш гӀазот дечул, цул дукха дезагӀа да хьона Даьла Элча дукха везар, аьнна, аьлар цо, йоах. وروي, иштта цхьаькха риваятагахь дийцад, أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم, Даьла Элча вар-кх аьнна, قال, Даьла Элчано аьлар: ثلاثة, кхо тоаба я, تحت ظل الرحمن عز وجل يوم لا ظل إلا ظله. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Даьла дар мара Ӏи доацача дийнахьа Дала ший Ӏийне хоаергйолаш кхо тоаба я, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, قيل, асхьабаша аьлар, йоах: من هم يا رسول الله, малаш ба уж? Из Ӏа ювцаш йола кхо тоаба фу тоаба я уж? МалагӀа кхо тоаба я уж, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, قال, цигача Даьла Элчано аьлар, йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: من فرج عن مكروب من أمتي, са умматах волаш волча цхьан сага тӀера гӀайгӀа, бала дӀабаьккха волаш вола саг. Ахча денна гӀо даь ва дале, е бохамца гӀо даь дале, е из дӀа чакхвала водаш, дарбан из водаш гӀо даь дале, цу тайпара ший умматах волаш вола сагага кхаьча йолча гӀайгӀах, балах из дӀабаьккха волаш вола саг, из цхьа тоаба из я, кхоана къематдийнахьа Даьла дар мара Ӏи доацача дийнахьа Дала ший Ӏийне кхайкаргва хьона цу сагага. Даьла Ӏийне ягӀаргйолча тоабанех цхьа тоаба из я хьона. ومن أحيا سنتي, са суннат дийна даь волаш вола саг ва, аьлар шоллагӀвар Даьла Элчано. Цу Ӏийне кӀалъягӀаргйолча, Даьла Ӏарша Ӏийне кӀалъягӀаргйолча тоабанех шоллагӀа йола тоаба из я. КхоалагӀа йола тоаба малагӀа я аьннача, ومن أكثر الصلاة علي, сона тӀехьа дукха салават дийхка саг, кхоана къематдийнахьа Даьла дар мара Ӏи доацача дийнахьа Дала ший Ӏийне воагӀаргва хьона из саг, аьнна, аьлар цо. من صلى علي, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم, ший сахьихь хьадисагахь, في كتاب, китаб чухьа, каьхат чухьа яздаь, сона тӀехьа салават дилла саг, لم تزل الملائكة يستغفرون له ما دام اسمي في ذلك الكتاب. Цу каьхат чухьа, моллагӀа цу жайна чухьа, моллагӀа хӀаман тӀа Ӏояздаь каьхата цо салот Ӏодиллачул тӀехьагӀа, из салот цу чу мел латтача хана, малейкаш цу сага гешт дар дехар дӀадаргдац цунна. Даим малейкаш хургда хьона, из цӀи дӀаяздаь ма цу мел латтача хана, цу сага гешт дар дехаш, аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم. Иззал боккха пайда, боккха маьл ба хьабоалар Даьла Элчанна тӀехьа салот дехкарах. عن زين العابدين дийцад, أنه قال, из вар-кх аьнна: علامة أهل السنة, суннатах вола са яхаш вола сага, цун Ӏаламат, цун белгало малагӀа хургья аьнначул тӀехьагӀа: كثرة الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Даьла Элчанна тӀехьа дукха салот дехкаш хургва хьона суннатах вола са яхаш вола саг. Дукха салот Даьла Элчанна тӀехьа дехкар, из суннатах вола сага, цун Ӏаламатах, цун белгалонех белгало я хьона из, аьнна, аьлар цо, йоах. وذكر ابن الجوزي, хьоахадаьд, في سلوة الأحزان яхача ший жайна чу: أن آدم عليه السلام لما رام القرب من حواء طلبت منه المهر. Из Адам пайхамар, из Хьава ший фусам-нана, ший доалахьа еза из цунна лайначул тӀехьагӀа, цу Хьавас цунгара урду лахар, йоах. Урду дийхар цо цунгара. فقال, Адама аьлар: يا ربي, хӀай са Даьла, ماذا أعطيها, фу лургда аз цунна урду? Хьавас урду дийхад шийгара аьнначул тӀехьагӀа. قال, цигача Дала аьлар, йоах: يا آدم, хӀай Адам, صل على صفي محمد صلى الله عليه وآله وسلم 20 مرة. Цу Мухьаммада тӀехьа кхоачаш ткъоца, чакхдоаккхаш цӀена лафз дӀаоалаш, ткъоца салот дилла, из урду дӀалургда Ӏа иштта хьайна, хьай фусам-нанега Ӏа цунах, аьнначул тӀехьагӀа, из дӀа а денна, ففعل, из хьа а дир цу Адама, иштта из ткъоца салот дийша, из урду дӀа а денна, из Хьава хьайоалаяьр цо, ший доалахьа ерзаяр цо из, аьнна, иштта хьоахадаьд Ибн аль-Джавзис, Дала къахетам болба цунна. وقال كعب الأحبار, хьоахадаьд: أوحى الله عز وجل إلى موسى عليه السلام. Дала Муса пайхамарга вахьи дир, في بعض ما أوحي إليه, ший цхьа вахьи деш йолча вахьийгахьа вахьи дир Дала цу Мусайга. يا موسى, аьлар Дала, أتحب ألا ينالك من عطشي يوم القيامة؟ Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа аз хьайга хьогал кхоачаргйоацаш, адам чӀоагӀа хьайре долаш ди да-кх из, нах хьогбенна хургба цу дийнахьа, мецбенна хургба, гӀайгӀа-бала дукха долаш хургба, гӀайгӀане ди да-кх из чӀоагӀа. ТӀехьара ди, кхоана къематди. Цу къематдийнахьа хьайга хьогал йоагӀаргйоацаш белха болх безий хьона, аьнна, аьлар, йоах, Мусайга лакхе волча Дала. قال, Мусас аьлар: إلهي نعم, беза сона из болх. Аз хьогал йоагӀаргйоацаш болча белха болх безар сона. МалагӀа ба ала шийца, аьнначул тӀехьагӀа, قال, цигача Дала аьлар, йоах: فأكثر الصلاة على محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Даьла Элчанна тӀехьа, Мухьаммада тӀехьа дукха салот дехкалахь, цунна тӀехьа дукха салот хьо дехкаш хуле, кхоана къематдийнахьа хьогал йоагӀаргьяц хьога, аьнна. ТӀаккха Даьла Элчан умматах волаш волча сага боккха пайда, боккха кхаъ болаш, чӀоагӀа тамашийна хоза къамаьл да-кх ер. Дукха Даьла Элчанна тӀехьа салот дехкаш волаш саг, укх хӀамо хьахайт, цун кхоана къематдийнахьа гӀайгӀа-бала, нахага долча дийнахьа гӀайгӀа-бала хургдац цунгахьа, нахага хьогал йолча дийнахьа хьогал хургьяц цу сагахьа. Дукха Даьла Элчанна тӀехьа салот дехкар хьабоала пайда из ба. وروي, цхьа риваятагахьа хьоахадаьд, أن مسرفا من بني إسرائيل لما مات رموا به. Бану Исраил тайпанах цхьа саг веннавар, Ӏаьса саг вар из, из венначул тӀехьагӀа наха дӀа ца воллаш уллаш хиннав из. فأوحى الله لموسى عليه السلام. Дала Муса пайхамарга вахьи дир: أن غسله وصل عليه. Дакъа лучаде цун, цул тӀехьагӀа цунна тӀехьа дакъа ламаз де, из дӀа а волла, аьнна, Дала вахьи дир цунга. Цул тӀехьагӀа: فإني قد غفرت له, цу сага со гешт даь ва хьона, аьнна, аьлар, йоах, лакхе волча Дала. قال, Мусас тамаш еш аьлар, йоах: يا رب, хӀай са Даьла, وبم ذلك, фу бахьан долаш даьд Ӏа цунна гешт? Фу деш вар из саг, аьнна. قال, лакхе волча Дала аьлар, йоах: إنه فتح التوراة يوما. Цхьан дийнахьа Таврат хьадийлар цо, فوجد فيها اسم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Мухьаммад яхаш йола цӀи язъяь корайир цунна цу Таврата чу. فصلى عليه, цу тӀехьагӀа, цу Даьла Элчан Мухьаммада тӀехьа салот диллар цо, Везан Даьла, къахетам бе Ӏа цунна, аьнна. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم, аьнна. فغفر له بذلك, из бахьан долаш шийга гешт дир хьона цунна, аьнна, аьлар, йоах, лакхе волча Дала. Иштта волаш волча цу сага гешт даьд-кх Дала, цу Бану Исраил тайпан сагах, цо Даьла Элчанна тӀехьа салот диллар бахьан долаш. Цунга кхыметтел кхаьчад-кх из. Из дика, Даьла Элчанна тӀехьа цо цкъа салот диллар бахьан долаш. Иштта имам Найсабури чу хьоахадаьд: أن عائشة رضي الله عنها كانت تخيط شيئا في وقت السحر فضلت الإبرة وطفئ السراج. Цхьан дийнахьа баьде йолаш ха хиннай из. Цу баьде хана чухьа хӀама тега Ӏохайнай Ӏайшат. ХӀама тегаш ягӀаш, кӀерам дӀабайра цун, маха Ӏобийжар цун. Маха Ӏобийжача, из маха корабоагӀаш хиннабац цун. فدخل عليها النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Даьла Элча чуваьлар из йолча цӀагӀа. فأضاء البيت بضوئه صلى الله عليه وسلم ووجد الإبرة. Цул тӀехьагӀа Даьла Элча хьачуваьнначул тӀехьагӀа цу Даьла Элчан нура, юхьа тӀара хьагӀетташ долча нуро из цӀа сирт даьккха, из мах хьакорабир цунна. فقالت, аьлар цо: ما أضوأ وجهك يا رسول الله, ма тамашийна беркате хоза нур да-кх хьа юхьа тӀара хьадолар. Аьнначул тӀехьагӀа цига чу Даьла Элчано аьлар цунга. Ӏайшатага аьлар Даьла Элчано: ويل لمن لا يراني. Йоккха доакъазло я-кх хьона ше бӀаргавайна воацачоа, ше бӀаргагуш воацачоа, аьнна. قالت عائشة, аз аьлар йоах: ومن لا يراك, хьо бӀаргагуш воацар малув? قال: البخيل, цӀармат саг ва хьона из, аьнна, аьлар Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ومن البخيل, малув цӀармат саг, аьнна, аьлар аз йоах Ӏайшатас. قال, Даьла Элчано аьлар йоах: الذي, из саг ва хьона из, لا يصلي علي إذا سمع باسمي, са цӀи дӀахазачул тӀехьагӀа, са цӀи йоаккхаш хьахазачул тӀехьагӀа, сона тӀехьа салот ца дуллаш цӀарматло яь волаш вола саг ва хьона из, аьнна, хьоахадаьд. Иштта Ал-Ӏалламатул Хьафиз Саржи яхаш воккха Ӏалам саг ва, цо хьоахадаьд. إن جميع الأذكار, йоах цо, еррига азкараш, لا تفيد ولا تقبل إلا مع حضور القلب. Ӏа хьай нигат, хьай дог цӀендаьчул тӀехьагӀа мара Дала къоабалъеш яц хьона Ӏа дӀахо хьайоаккхаш йола азкар, хьа Ӏамал. МоллагӀа لا إله إلا الله, أستغفر الله дале а, е дац Къуръана хоттаденна дуӀа, цу тайпара азкар хинначул тӀехьагӀа, Ӏа чура хьагӀ дӀа а яьккха, дег чура дог ӀацӀендаь, Даьлаца уйла хетта Ӏа яьккхача мара къоабалъеш яц хьона из, йоах цо. Цу имам Шаржичо. Амма бакъда Даьла Элчанна Ӏа тӀехьа дуллаш дола салот, فإنها تقبل مع عدم حضور القلب. Из Даьла Элчанна тӀехьа Ӏа дуллаш дола салот да, моллагӀа долаш долча нигата тӀехьа Ӏа из оале, хьагӀ йолаш Ӏа оале, мичча беса Ӏа из оале, Ӏаса сагага кхыметтел къоабалдеш да хьона из, аьнна, хьадоаладаьд цу Ӏалламатул Хьафиз Саржичо. ХӀана, иззал боккха пайда ба Даьла Элчанна тӀехьа салот дехкар. ДӀахо мел йолаш йола азкар, Ӏамал къоабалъеш яц хьа, амма бакъда Даьла Элчанна тӀехьа дехкаш дола салот Дала хьа сихонца къоабалдеш да хьона, аьнна, хьоахадаьд цо. وقال الشيخ الكبير قطب الدوائر أبو حسن البكريчо аьннад, رضي الله عنه: ينبغي للمرء ألا تنقص صلاته على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن 500 في كل يوم وليلة ولو بأقل الصلاة. МоллагӀа волаш вола, иман дилла хьачувена волаш вола бусалба саг, Даьла цаӀ ве, Элча бакъве, цунна товш бац-кх сутка, дийнахьа-бийсан, сутка 500 салот ца дуллаш из ха дӀаяхийта товш бац цунна. ХӀана, тӀаккха кӀезига салот даьха болаш болча наха юкъе чувода из, иштта цо 500 салот ца диллачул тӀехьагӀа. Амма бакъда 500 салот цо доаладеш хуле, 500 салот цо дулле Даьла Элчанна тӀехьа сутка, дукха салот дийхка болаш болча наха юкъе чугӀоргва из, аьнна, хьоахадаьд цо. وحكي, иштта хьоахадаьд Зайнул Балибаричо, أن رجلا, цхьа къонах вар, حج, хьажол де вена. وكان يكثر الصلاة على النبي صلى الله عليه وآله وسلم في مواقف الحج وأعماله. Масса йолаш йолча метте из дӀакхаьчача, КаӀбата гонахьа а, кхы йолаш йолча саӀйи деча массанахьа, Даьла Элчанна тӀехьа салот дехкаш мара кхы хӀама деш хиннадац цо. فقيل له, цунга хаьттар: لم لا تشتغل بالدعاء المأثور, хьадехка дукха дуӀаш ма де, дуӀа деш хӀана вац хьо, даим салот дехкаш ма лелий? Фу бахьан да хьа из, аьнначул тӀехьагӀа, цига чу цу къонахчо аьлар йоах: Сай да ийца укхаза хьажол де аьнна ва аьнна араваьлар со зерат дихка. Цу са даьца наькъа со араваьнначул тӀехьагӀа, فمات والده بالبصرة, Басра яхаш йолча шахьар чухь. Цу Басра яхаш йолча городе да дӀакхалхар ше. Наькъа тхо арадаьнначул тӀехьагӀа, цу хана гӀаш лелаш хиннаб нах, дукхагӀбараш. Нагахь Ӏинкал говр а хиннай. Иштта гӀаш арабаьнна боагӀаш хиннаб ераш, из никъ кӀезига гаьнабаьнначул тӀехьагӀа, цу юкъа могаш воацаш хинна да дӀакхалхар ше. فكشف عن وجهه فإذا هو صورة حمار. Из сай даь юхь хӀама Ӏотесса дӀакъайлаяьккхар аз, вири сибатех дӀатӀавахар ший да. Иштта вири сибатех вирзар ший да, ший даь юхь ийрча яьлар, аьнна, аьлар цо, из ший да дӀакхалхачул тӀехьагӀа. فحزن حزنا شديدا, цул тӀехьагӀа гӀайгӀа еш шийга чӀоагӀа, аьнна, аьлар цо йоах. ثم أخذته سنة. Цул тӀехьагӀа набаро лаьцар ше. КӀезига наб кхийттар шийна, тар кхийттар шийна. فرآه صلى الله عليه وآله وسلم, цул тӀехьагӀа Даьла Элча гӀонахьа духьалвера шийна. وتعلق به, цу ший даьх дӀахоттавенна воаллар из. Цу ший даьна юхе кхесташ вар из, аьнна, аьлар цо йоах. وأقسم ليخبرنه بقصة والده. Цу сай даь къисса дӀадийцар аз цунга. Фу бахьан долаш дар из. Иштта тхо хьадоагӀа наькъа кхалхар из, кхалхачул тӀехьагӀа юхь ийрча яьлар цун, фу бахьан долаш дар из, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, قال, Даьла Элчано аьлар йоах: إنه كان يأكل الربا. Хьа да йоал юаш вар, риба юаш вар из, аьнна, аьлар цо йоах. Риба юар доккхагӀа долча къинойх къа да-кх. Из гешт даь, тоба даь цо из, Даьлага хьаставенна цо, иштта из цунах юха ца кхетий, Дала доккха Ӏазап лургдолаш къа да-кх из. Из юаш вар из, аьнна, аьлар цо йоах. ولكنه, бакъда, аьнна, аьлар Даьла Элчано, كان يصلي علي كل ليلة عند النوم 100 مرة. Шийна тӀехьа хӀара бийсан цхьа бийса дӀайохийташ вацар из, из Ӏаьса волашехьа, шийна тӀехьа 100 салот ца дуллаш бийса дӀайохийташ вацар из, аьнна, аьлар цо, йоах. فلما عرض له ذلك أخبرني به الملك الذي يعرض علي أعمال أمتي. Са умматах малейкаш да-кх ший уммато яь йола Ӏамал хьатӀакхухьаш. Из ший Ӏамал хьатӀакхухьаш дола малейкаш шийга аьлар, иштта хьанехк даьхьа кхалхав, хьона тӀехьа 100 салот дехкаш вар из, аьнна. فسألت الله, Даьлагара вийхар ше из, فشفعني فيه, цунна шафаӀат де, аьнна. Цо шафаӀат де Дала пурам делар шийна, аьнна, аьлар цо, йоах. Иштта цо шафаӀат де венав ше, аьнна, гӀанахь кхелахьа, Даьла Элча бӀаргавайра шийна, аьнна, аьлар цо, йоах. فاستيقظ, сомаваьлар ше цу тӀа. Цул тӀехьагӀа сомаваьлар ше, аьнна, аьлар цо, йоах. فرأى وجه والده كالبدر, цул тӀехьагӀа цу сай даь юхь бетта тара нур йолаш, сийрда йолаш, хоза йолаш кораяьр шийна, аьнна, аьлар цо, йоах. ثم لما دفنه سمع هاتفا يقول له. Цул тӀехьагӀа из дӀавелла, цу кашамашка ше юхавирзачул тӀехьагӀа, аьнна, аьлар цо, йоах, оаз хезар шийна: «Е хьа да кӀалхарваьккха долаш дола хӀама фу хӀама дар хой хьона? Даьла Элчанна тӀа дика долаш дола салот дар хьона из», аьнна, иштта оаз йоагӀаш хезар шийна, аьнна, аьлар цо, йоах. فآليت ألا أتركها على أي حال كنت في أي مكان كنت. Миччахьа, цо аьлар цул тӀехьагӀа, миччахьа со, моллагӀа долаш дола хӀама сога ца кхачарах, في أي مكان كنت, моллагӀа йолча моттиге мара со ца кхачарах, из Даьла Элчанна тӀехьа дехкаш дола салот дита лаьрхӀа вац со, даим из салот доаха а доахаш, иштта эхарте ваха лаьрхӀа ва ше, аьнна, аьлар цо, йоах. Из салот дита долаш вац ше, Дала мукъалахь, из дита доацаш тӀаийцац ше, аьнна, аьлар цо, йоах. Иззал боккха пайда цунах хьабаьнна дар, сай шин бӀарга бӀаргабайра шийна, аьнна, хьоахадаьд цо из. Да, Даьла Элчанна тӀехьа салот дехка а, цунца ялсмале хьаяккха иман, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.